Já, samkvæmt afstæðiskenningu Einsteins er hægt að ferðast fram í tíma. Til að útskýra þetta skulum við hugsa okkur að ég hafi tvær klukkur og ég láti vin minn hafa aðra til að geyma hér á meðan að ég fari í geimskip og ferðist á miklum hraða um vetrarbrautina. Þá frá honum séð tifar mín klukka hægar en hans. Þannig að ef ég vil ferðast 100 ár fram í tíman þá nægir mér að fara á geimskipinu mínum og taka stóran hring um vetrarbrautina á hraða sem er mjög nálægt ljóshraða í svona 10 ár og koma aftur þá hafa 10 ár liðið hjá mér en 100 ár liðið á jörðinni. Þessara áhrifa verður vart í daglega lífinu þó að þetta teljist, þó að þetta virðist vera vísindaskáldskapur því að gervitunglum sem að er á brautum jörðu klukkum um borðið þeim seinkar um nokkra nanosekundur á nokkra ára fresti.